Pernah gak sih kamu cium bau khas waktu hujan pertama turun? Itu tuh bau tanah yang bikin adem banget. Nama baunya itu petrichor. Dan ternyata itu bukan bau tanah basah biasa ya. Bau itu muncul dari minyak yang dilepas tanaman ke tanah selama musim kering. Begitu hujan turun, minyak itu bereaksi dengan bakteri yang ada di tanah. Dan boom, kita nyium aroma yang bikin nostalgia parah. Lucunya manusia ternyata sangat peka sama bau ini. Kayak ada alarm kenangan yang langsung nyala gitu teman-teman. Aroma ini udah bikin ilmuwan penasaran sejak tahun 1960-an loh. Bau doang tapi bisa bikin kita ingat mantan. Gokil gak tuh?